Vuka, iindlela zakho ziya kude zimile ingca. Litshilo ilizwi lathi mbongi, vuka, iindlela zakho ziya kude zimile ingca. Lathi phambi kokuba uyithabathele ndlela, uze ulumkele uzixhoxhele isikhuni somhlakothi, uze kule ndlela uphulaphule iinkabi zamalanga, kaloku secaleni kwelanga apho ujolise khona. Kulapho neengcinga zam zithe zatyelela kumhla ndayamkela le ngulo. Ndafunga ukuba ndiza kulihlabela unaphakade eli culo. Ndame emaxhantini xakathi ingcawu yayibhanyabhanya zizibhalo zezihloko zokuphilisa. Ndahlaba umkhonto omfuselo wosiba kwinyamazana yam ndiyikhongozele igazi gxebe ichiza iyeza lokuphilisa. Yakhala sikhalo sinye yathi somachiza hacamagusa amaxhego athi makube xhosi kube hele icamagu livumile le ntwasa uyinkathelo uyigulele kwezi zihoba ufakwanga uchongwe zizihlwele bandipha zipho zithathu bathi zixhobo okanye umphako le ndlela ndiza kude ndiyithabathe bandithobisa intloko bandidlulisela umkhonto igazi ingcawe bathi kolu hambo ndiluthabathayo ndiya kuhlangabeza neentlobo ngeentlobo zabantu abagulayo nabaphilayo ze ndithi kwabo bagulayo ndibaswabulela ingcawe ndigcobhe igazi ngomkhonto ndityebeke izibhalo ezincwaca zifihlakeleyo kwabakelemileyo ze ndihlabelele abo bagulayo ze ibe liculo labo lokuphila imihla nemihla. Lavuma elinye ixhegwazana lathi, mzukulwana, le yothuse nasegoqweni siyayizibula into yegqirha elingenamayeza bengaqondanga amayeza kula magama ndiwacikoza imihla nemihla. Wonke umciko impixano yangaphakathi inyewe evulwe zizihlwele bedlulisa ngam umyalezo elizweni ukuba ndiwugqithise kwezo ngcambu besele nizirhayo ukuze kutshabalale isiphiwo sam. Loo nto inkinga emthumeni naxa sele ndiphembele emoyeni kwezi zihobe ndiyakuzinza ndingumafu evuko kwenyanga nakubhidlika. Nditsho mna ndiyimbongi yosibu somachiza, somachiza chitha ezi chitho zichumisa iincwaca zichulube lentliziyo ngezobe andibalisi nje ndiyaphilisa.